Ta anai lĕ ta sut. Ta anai lĕ ta sut. Anai, anai, gra anai kăm hơkeng anai. Gra anai. Hlơi kơ blơi thâo mơ̆ kăm hơkeng anai. Anai lu anai đăk mang anai dah lĕ. Yang đăk mang hmơi kơ hmơi anai. Hmơi yang nŏ ĕp tal ƀô̆ dah. Kơ đu đĭ đăk mang. Jĕ lĕ nuih tơ̆ng čim yê anai. Anai dŏ kơ đăk mang čô. Nă, ƀing ngô boh, nă, lŭp ta lĕ. Lŭp tơ̆ng kơ. Ƀing ngô ngô boh ngăn. Ñu lĕ ƀing ngô anai sem kơ, ñu lĕ sem mơ̆, hlơi mơ̆, hlơi tơhlar jao brơi. Quay mơ̆ng khăng ƀuh hă? Quay. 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 Mẹ nó, dạ nó rủ cơ, chọc cơ, dạ nè. Bơngu anai, bơngu rơ̆k mi. Mă bruă prăk. Kiăng graih anai. Lah hơji kơ mi graih anai. Ong anai kơ sem brơi kơ kai mi ia ră. Bơngu anai pă mi ia lĕ. Kơ kơ yang ai ƀuh. Bye. Hiam ih, hai ih. Ta ƀing hai đơi ong anai. Ta ƀing hai mơ̆n, kra har ñu lu mơ̆n. Kra, kra hiam soh. Kra hiam soh mơ̆n, har ñu. Nô, khă anai kra dŏ. Rŏ, kreh rŏ. Bơnai har ñu soh anai, weh. Rŏ. Čô dih blih tơ̆ng yơh ƀă anai. Kơ mĭ thu en, mă gru gru jơbah ñu lĕ, kơ ih. Ră hai ră, đăp ră.